Kulumak li Shale Sil li Kakwa Jesucristo, Hoy si Baom San Mateo. Mocochishunil talina kiokwe, Kakwa, Taok salish ni mahkwal kwankila li chosha. Taok pan di tapanon kreli rahom din choshail chukwa. Hokautan, chishunil li naapin kreb li kwatinain, utnashk angelaru, chanchanak li kwink kwan shnaleb, li kikablak sashben pek, kichal kliab, kikwank li butihat, kishkel katsutik, ut koshpikarib chirun li kablaan, ut inka kitanek, shpanak kohab, pampil sashben pek. Ut chishunil li naapin kreb li kwatinain, ut inka nashk angelaru, chanchanak li kwink makash naleb, li kikablak sashben samayim. Kichal lihab, kikwan li butiha, kishkel katsutik, ut koshpikarib chirun, li kablaan ut kitane. Ut kahosh rail kishkur. Ratin likakwa Liota chalcha, carisa cacha, disposta jua. Y Jesús apulo sacacha, no corra no coscolchizaca. Ta chalcha sabuna flikuta, ishak pali ati sakame. San Juan Kishnet, entonan tentur, Polonel, y cubrió su mar, Renak Teshkoler, y Jesús Nakulung Sakaya, Kohrano Koshkolchitzahan, Tachachak Sapunak Likutan, Irak Bali Ati Sakamen. Chechot biechot chejale kau chena uchi canta colecten escuchi Jesús takulo sakaya no kosra no koshkolchitzakan chachak sakunak likutan shakpali ati sakamen Santa Maria, Rikili Papa, Rikili Rao, Tacham Chopeli, Colonel, Dios Juan Peque. Jesús Nakulo Sakaya, no Koja, no Koshkolchizakan, Tachachak Sapunak Likutan, Irak Bali Ati Sakamen. Ikak angela, likasimata, rena cuanjeres, ikika kwa Dios, ikima kwa fuk elikuta. Ni Jesús akulung sakaya, okosra no koshkolchitzakan, tachachak sakunak likuta, irak bali ati sakamen. Akauresiqi relira langkil janjali qajol idiota chalcha isaqajak tisposta jua Di Jesús akulung sakajak Nokosra nokoshkolchitzakan Tachalchak sabunak likutan Irak bali ati sakamen